Tanggo kepulan alam sago tak tebu songnon norok na ani eling pologo ke norok tini norok ni bagai ang ketal konten tu bai tonggo ke norok nai tong di ani opi dino first to last ke norok juti suna ani channel no sajagai tong ke norok subscribe khai di tak tebu songnon joto no khulumo norok ani channel no subscribe hari ko sung tini ri ganai tak lai mani no haina haita sana le phirana ke ri ganai bathai ganang tak nani thang ka tam tam khani ne nang abrok no sung tini kisa clear kha nailen norok nai tong de ani video na skip khawi first to last ke norok go nugui tong ima khana ri ganai bathai ganang tak nani thang ka tam tam khani ne nang ke norok nai tong de norok ani video no ani blog no sajagai tong ke norok ani channel no subscribe khair di kaisa norok ni hamjang ma ba khel dolok ke norok nugui tong khana hari wa phirok busuk tamanang abo norok jeri ganai bathai ganang tak nai rok to saimano kabrok tasuk salanya nanglia phari ko sung tabuk bathai ganang nalen kesang tabuk bathai nalen thanglai nai hari ko busuk se nai thotok bathai norok nai tong dei first to last ke nadi ri ganai tang nai rong nagong ke ri ganai bang ma se ke tini norok ni bagai tubi tong ko ori ganai obong ke sokreng ri ganai no kobong kan ke norok taginai mano khutong chhatro porkat nango ke norok koro srai srai nugui tong na ko ke norok srai srai nugui tong na ke norok ko obo kaham ka norok taginai mano ke belakhen ri ganai ba nai thok tei kanai bo mosangai tong ke norok nang phunuk nai kaham kai ko norok ko kenorok ori ganai bahai umjak kenorok comment khoi sari kobong kangke norok tono naithok khanya ke sotor porkat khutong nango kobong ke tuisa khrengri ganai ya bun bagai ang tini norok beskango ori ganai tubi phaito ka aji bo phunuk jakno haipun ang tini norok no taisa srai srai ke ang norok ni beskango taisa phunuk nani bagai ma phaipika ke norok ani o video no sajagai tong ke ani o blog no ani channel no norok subscribe khair ke talangai tong ke